Со ЧӀармах вина а ву, кхузахь кхийна а ву, кхузара дӀавигна а ву, аса Лакхачуьра Ӏедало. Йина шо ерриге массарна а аьлла, лелла а ву, йовзуш ву, Хийле, МоцӀара, Хьайбах, ТӀийста. Оцу ЧӀармах чу 32 цӀа дара кху чу Ӏаш. ЧӀармахой. ХӀунда суна гуш йолу оха меттигаш чу гӀалаш. ХӀара тӀехьа ю цхьа гӀала, оцу тӀехьа СагагӀар бохуш нах бара цига Ӏаш. Шайн цхьана цӀийнан нах. Цхьана ден бархӀ воӀ волуш, оцарах, царах хьабаьлла нах бара, иштта Ӏийна гӀала яра эца, яра меттиг а, тхо дӀадоьлхуш, хаза меттиг яра. Хьуьн а яцара, хӀума а дацара. Шера яра, йоккха яра, хӀунда тӀегаттаелла. Тохара совхоз даьхни долчу заманахь, йоккха шуьйра а йолуш дӀа дана кхуза-м, йоккха хаза меттиг ма яра аьлла, хӀунда тӀевеначунна а кхунах чам бу бохуш, иштта меттиг ю. Кхузахь Ӏийна нах а чӀармахой бу кху юрта Ӏийнарш. Я чӀармахой, нашхой олу кхарах. Берриг нашхой бу, шайн-шайн юьрта яа, хӀунда Ӏа ма бахара юьртара ю аьлча, чӀармахо ца аьлча, ца волу, чӀармахой Ӏийна меттиг яра. И чӀармахой Ӏийна меттиг а беркате меттиг ю, хийлахой, чӀармахой. Оцу новкъа дӀавахча хийла хьалавоьдура, чухула салаза ма а везара, варда а хӀума а яц цу заманахь, чухула хи ца хьала а веза, иштта а яра меттиг. Кхуза Ӏийна нах бертахь Ӏийна нах бу, оьзда нах бу, гӀиллакх долуш нах бу, ларам болуш нах хилла. Саг вийна, тӀевеана саг велехь, шен мехке а ваьккхина, дӀахеташ хилла, хьан хьайн мехка ваха хӀунда, кху махка маьрша ваха олуш. Иштта оьзда нах хилла кхузахь, гӀиллакх долуш нах хилла. Кхузахь Ӏийна эвлаяаш а бу хилла меттиг ю яра, дика нах хилла меттиг ю. МоцӀара бохучу метте Зоврбек-Хьажа хилла. Зоврбек-Хьажа хӀума ховш, дика саг хилла, дешна саг хилла, Хьажа хилла. Яра, мила вара сан яра? Хьайбахо. Чоки Хьамдал. Чоки Хьамдал олуш вара, дешна саг хилла, дакъа долуш саг хилла. ТӀаккха оцу ЧӀармаха, оцу лакха, оцу гӀали чуьра хьаваьлла, виъ-пхиъ эвлаяъ хилла. ТӀаьхьара верг Хьайбах дӀавигина вийра оцу чуьра. Иза оцу чу вогӀуш гӀазкхий а вацара, я лаца баьхкина милици а дӀайоьдура. Ша Ӏедале дӀавелла, колхозникаш болх ца байта бохуш. Ӏедал ду шена догӀуш, ша дӀавига, ша лаца, аьлла, хӀунда хӀун дина, варех хьан дела, хӀунда Хьайбах хьакхеча, хӀунда МоцӀара хьакхеча, хӀунда Ӏо хьалагучуболу, элира, Ӏо хьалабаккха безаш бу. Хьажа шу шайн-шайн чу гӀо бах цо нахе. Оха юьрташ нахе. Иза волчу Ӏаш кхин арара нах бу тӀехьаш яра, эвлаяъ ву бохуш, зерат чехка зикар болх бар, кхин болх боцуш. Оцара хӀунда Ӏо хьалагучуболу аьлча, шу дӀа чу гӀо шайн-шайн, я кӀант шеца вита элира. Шу ша дан аравала веза, кӀант хьо а дан аравала веза. Илсхан хьажа хир ву, оцу наӀаран а сагӀайта, цо чу бахка пурба дала, чу бен бац шена элира. Со ву цу, со цуьнца шарахь чу Ӏийна, иза гучуваьлчхьана. ХӀунда хӀун дан ду цара элира. Иштта хьалабоху бу, эцу Исмаил вера юьртда вайн эцу чу Ӏаш. Эцера пхьийлаш кхинаш тӀе хьала тӀебаьб бу, цига шайн говраш дӀа а тесна, оцу хьабоху, оцу новкъа хьа а баьхкина, оцу вайна юхара оха лами бу, иштта тӀулгий лами кӀел бохуш. Оцу лами тӀе кӀел а баьлла, хьабоху бу, оцу хьалхалла дӀа а баьлла, оцу Шемарза бен ӀуьйгӀа баьлла, оцу маьждиг юха йолу. Эцо Ӏобоьдуш некъ бара яра, маьждиг некъ бара кхузахула дӀабоьдуш. Оцу юхара Ӏо а баьлла, дӀагӀо бу уьш элира. Цо ма-аллара дӀабахара со, хӀунда тхо иштта дӀахьокху бохуш, кхераш Ӏаш ву. Со 11 шо, 10 шо долу, 11 шо, 12 шо долу зама ю иза. Ткъа со кхераш Ӏаш ву. Ткъа аша дӀабахара цо ма бахара, сийна хурашкаш а йолуш, кхонтӀа тӀумбур, тӀоьрмигаш а долуш, иштта милици яра вена. ШолгӀа дӀавелла, хӀунда ца дӀавелла ша элира. ХӀунда хӀун дан ду цара? Тохара дина дан ду, аравала веза, аравала, Илсхан-Хьаьжас аравала олу, аравелла ца олу. ХӀара кӀант ша кху чу Ӏийр ву, хӀара шеца вита шу шайн-шайн чу гӀо, чу бахийта. КхозлагӀа боху элира. ХӀунда Ӏедале маска гӀали дӀаделла шена дов. Гали чу а волий, хьава аьлла, телефон тоьхна элира хьала районе. Ткъа хӀунда хӀун дан ду, хӀунда мукъана аравала веза элира. Ткъа нах шайн-шайн чу бахана, Ас соьга бах цо, ваши тахана аравала боху вайшинге, тахана аравер ву иша, оцу лакхара Ӏуьрг яьлла, текхна кӀалхула дӀа чу вахала оьлча. Кагдара ши такха, иза теха ши гарга Ӏалур оккхо хилла оцу чу. Цхьаьна тӀе вигна, иза Ӏохавина, де пийне гӀоза, детташ балдаш долуш, Ӏийра хин, о, делла ламаз хилла зама. Вашин чу гӀо боху вайга, вайшинге хьажас, Илсхан-Хьажас чу гӀо боху, аша юхаберзий моцӀар сельсоветера, элира. Аша юхаберзира сельсоветера. Иштта иза дӀаделира. Иза дӀадаьллачул тӀаьхьа яра цу чуьра араваха салти а ца баьхкира. Тхан нанас вай тӀаьхьа дисира де чу Ӏаш дара. Тхан чуьра ялх доьзалхо а дӀавигна, нанас вай чу диссина, тхойшиъ ара а ца даьккхина, ши салти ву чу вена, мосна чу, ши салти, 40 салти вера оха юрта вена. А цара хӀун до? ТӀаккха нанас бах, делан кӀант, хӀунда аьлла кӀант вигний те, оцу пхьегӀан Ӏо гулйина эцна, оцу юьртда вара, пхьегӀа, йоккха пхьегӀа ю, нах вовшах собрание цига хуьлуш. Я со ведда волчу чу иккхира, коьртах юхарахьарчийн вижина Ӏалара. Де чуьра нане е зуде ши бер дӀадехьна, оцу кхийлаш тӀе Ӏо арадаьккхина, оцу лакхачуьра. Со ведда чу иккхича, Ӏад вижина Ӏалара, ша куьг ма Ӏотташа аьлла верг. Куьг ма Ӏотташа, вистхилча ша меттавогӀур ву шуна, са дӀадоьдуш вера. Тхан нанас элира, ва кӀант, хьо вижина ма Ӏалла, чӀарма мала ду хӀуна, боккхуш пхьегӀаш Ӏо ма гулий, элира. Ох, хӀай, хӀай, ох, хӀай, хӀай, ох, хӀай, хӀай, элира кхуза. Вай догӀу ду кхоччуш кхаччалц, вай догӀу ду кхоччуш кхаччалц, вай догӀу ду кхоччуш дӀакхаччалц, кхуза бен олуш дацара гучуваллалц, цкъа аьлча тоьаш дара. ТӀаккха иза Хьайбаха, Хьайбахана бераш шен валар хир ду олуш верш. Шу Сибрех дӀадигаш ду, ша Сибрех вогӀур вац, ша Хьайбахана бераш болчу кхаччалц дӀавогӀур ву цигахь, валар хир ду шен олура. Цига нах баго буйла а гӀара цунна, хайна цунна, шен нана оцу пхьийлаш тӀера, иза цхьа йоккха саг, гор яхана, белшаш, гошти ког котаме, йоккха ши саг яра. Аша ма Ӏоййина догӀу ма дац, цӀарах и шиъ ца яго. Шуьша кхуза яьлла, ши кхузийтар. Цига дӀабигжа цӀарах баго болу дена, цӀарах ца бабайта кхуза битира. Лаха оха лаьтта ШамсадгӀера денана яра и цхьаъ. Ког лаьцна такхайина, Ӏояхьаш хьалла тӀашкара беже шайн Ӏадаккха баханчу нахана ког лаьцна цуьнга муьхь еш такхайина Ӏояхьаш хаеллера. Эццахь хьа а баьхкина, Ӏобала безера новкъа, эццахь Ӏобоьжу некъ бу. Даьхни а лаьхкина, Ӏадаккха баханчуьра хьабохуш. Хас-Мохьмадера ден ваша а ву Мохьмад цхьаъ цига. Иштта и шиъ кхуза йийна. Тоьпаш тоьхна йийна цара и шиъ. Вуьш, иза тхо Хьайбах дӀадигара, Хьайбах дӀадигча, цомгуш верг, цомгуш волчун лелош верг, воккха верг, къанвелларг, гӀезина, яьни, оцу гӀали чу дӀа чу а бигина, цара оцу чу буьйхкира, тхо де оцу Хьайбах майдана Ӏоховшийра. Пешхой а бу, нашхой а бу, хӀийлахой, чӀармахой, тӀистархой, моцӀархой цу чу Ӏоховш. Шан-шан юьртара берш, шан-шан куп йолуш, гӀагӀ-гӀе делхаш бераш а долуш, диъна а доцуш, мелла а доцуш, мацалла, маьхьарий а ехаш. Иштта цига буьйса а яьккхина. Ӏуьйранна кхин даа аса малаз тхо лаьхкина дӀадигира. Куьйга а дац, тӀе а дац, бераш ло а ду, шадткъа а бу, тесна тахана санна лайчим а ю. Оцу ялхара роло галанчаш дӀабигчарна, ялхара божаре дӀа а къастийна, зударш бераш цӀа дахкийта ду бохуш. Къамел иза дара, Ӏедало иза дара ду бохуш. Цигара а лаьхкина тхо, ялхара пхьийра хенна дӀакхаьчна, ялхара лаьхкина тхо, дӀо ялхарочу гӀалгӀашна юкъа цхьа доккха ирзу дара, кхуза дӀо хьоьх кхаччалц шера. Оцу ирзу тӀе 2 сахьте са а доуьйтуш, са хилалаш, цигара лаьхна тхо кхин даа аса малаз Олкан дӀа чу дигира. Цул тӀаьхьа 15 дийнахь буьйса тхо Сибре дӀадигира. Иза дӀаделира. Аккха. Маьждигах лаьцна дийца? ХӀа? Маьждигах лаьцна дийца? Яра маьждиг, тхо маьждиг, я маьждиг долчу заманахь кху чу чӀармахой маьждиге эхаш бара. Кху я маьждигаш дала хӀийла чӀармах моцӀар маьждиг ца хилла, нашхой маьждиг олуш, моцӀар доккха маьждиг хилла. Оцу маьждиге тхан да, ден ваша, аша цига пӀераскан дийнахь рузбане эхна а дагадогӀу суна, оршот буьйсанна зерате эхна а дагадогӀу суна. Цул тӀаьхьа цара чӀармах, хӀийла, моцӀа, Хьайбах кхаанахь маьждигаш дира. адам алсам даьлла. Оцу маьждиг чу иза Ӏедало дӀакъевлира. Колхозникаш болх ца байта, ца бан, рузбан даш бан, хӀун а дина, дуьймин а дина, дуьймин. ДогӀа а тоьхна, хьастамаш а тоьхна дӀакъевлира иза. Жимма суна дин хӀума ховш заман дина ду и. ХӀетаме дина дацарш, оцу моцӀара маьждиге эхаш бара. Оцу маьждиг чу иза дӀакъевлла а долуш, я тхан ден ваша гучуваьлча волу дац. Яра эвлаяъ декъаваьлча волу дац. Цо ламаз, рузба ца деш Ӏен бакъо яц вайн, вай маьждиг хьа а дийлина, маьждиг чу даха деза элира. ДӀавала вай маьждиг чу доьлхехь, Ӏедало вай дӀахьош ду, дайъа ду, лийца ду. ДӀакъевлла ма ду маьждиг. Цхьанна а Ӏедало вайга хӀума аьлла дац, вай меллаша шу а дахана, вайн рузба а дина, ван чу гӀо ду, Ӏедало вайга аьлла хӀума а дац, яра вай мел чу духу ламазаш дай. Ткъа оцу чу а догӀуш оха, суна оха белшаш тӀе куьг а хӀоттош, халла я Ӏаса а лийш, аьттуге оцу чу а вогӀу ламаз а деш, оцу чу хьала чу а вуьйла дӀавижира. Чехка зигар дар бен кхин болх бац, котам хӀуъул дууш суткех хӀума а дацара. Еччурийн Ӏаг мел тоьар сарахь Ӏуьйре делкъехь. Еччурийн Ӏаг, тахана Ӏа цхьа еччурийн Ӏаг молехь, 15 ди буьйса далахь, хьан валар хуьлехь, жоьжахати гӀорг вац олура. Вай, оцу хӀунда ду, иштта чӀогӀа еза и шура аьлча, Дала шен багара Ӏен а тоьхна, йитийна и шура. Дала вайна еттабелла оцу Ӏаттан чу, даа рицкъа а делла, цуьнан ийзор а елла, шим а белла, цу чу шура йоссийна, и шура вайна бусалба зудчунна ламаз кера а долуш, хьаяккха бакъо елла. Ламаз кера а доцуш, тӀейогӀуш йолу зудчо бетташ и еттабеллехь, хьайн бехаш гуш суна кӀел ма йолахь, лелахь ма йола шена кӀел бохуш, дехар даш хуьлу олу и етта. Цо дина къамел ду аз, дийца мегар дуй аз иштта? Шуна нахана хаа дика ду кхуза. Дела вазвар бакъ ма ду хӀунда, аз дӀадийца, цо дина цуьнан къамел ду аз. Ткъа цо хьайе, цо ца ламаз кера доцуш йен шура, етта шура цунна мила йохара. Хьан де вайн кад бац вешина дешаш дӀахьо, бешаш дӀале, кхин кад ба олу, кхин берг иза да, иза вайн бац, иза дӀахьо олу. Ламаз кера долуш кхоъ биъ ба вахча, ламаз кера долуш иза бовза, иза вайн кад бу, иза хьан ба олу. Оцу чу Ӏийна, оцу гӀали чу Ӏийна яра Кабирт бохуш. Цуьнан массо а йоӀ ма ламаз даш яра, цӀийнан да я тава ламаз даш яра, Хоси МикаӀел бохуш, шен цӀарна цӀе йолуш къонах вара, оха Рашид яра, бӀаьва я гӀали йинчеран, маьждиг динчеран цӀа. Хьало, хьалаьжча гуш ю, ас шуна дӀагойтург яра, хьалаьжча гуш еле. Кхуза дуьхьал гуш яц, хьех ю хьало бердах. Оцу бердах яьлча, хьех чу дӀавиллина цхьа шайх. Со а валахь, тхан да а валахь, хьалха ву иза. 57-й год, 9-й годехь, божа цӀа баьхна, кхуза божа бежа баьхкина нах, иштта яра санна можа а болчу лами бер тӀе Ӏалаш, иза волчу. ДӀо хьоьхура дӀахьаьжча а гуш бер, кху эвлакъара хьалаьжча а гуш бер. Оцара чӀармахой дӀаяхкира, хӀуманаш ю цу чу аьлла, говраш такха а бина, гӀурхаш а даьхна, ши лами а бина, тӀе а бевлла, оцу чу хьовсана. Лами чу кхоьссина тӀе аьлла. Менги бац. И чу кхуьйсина. И чу кхуьйсича, дӀо хӀийлахошна чӀармошна юкъе хьабохуш цхьа лам бу, и лам эккха а иккхина хьабена. Оцу ламана хьахӀоьттина. Ӏаьржа тохам ю иза? Йена. И Ӏаьржа тохам эккха а иккхина хьаена, иза чу-чу бовлу баьхна долуш. Гихча тӀе а дӀадаьхьна, гихче а дӀаяьхьна, Абу Хьажарийн цӀенош а дӀадаьхьна. Иштта и пал хӀоьттина. Цул хьалха гӀазкхий баьлла, Ӏедал тӀедезаш цу чу. Иза чу баьхна, и юкъ юьйцу, хьайогӀу цхьа юкъ ю-кх цига. И юкъ эккха а иккхина хьаена берд. И жогӀа Ӏобедан, и тхуна юкъа волу оцу метте оха, ялта оржуш, тӀе волу хиш кхаччалц Ӏобахана и жогӀа. Мелкий болуш. Вайн аьхьан жогӀа санна, буйна-буйна тӀулгаш. Иштта чу са гоьжна мегаш йолуш берста меттахь и ойла а дан. ХӀунда ца волуш ву, янарс бохуш цхьа зуса, роьшни чу. Деле Ӏо деш дас, кхушара шозза а хаьттина цига. Белгана и дакъа дайра ян оцу чу аьлла. Деле Ӏо деш, Делан гӀорна ша ма-дарра Ӏалаш ма-дарра, и дакъа оцу чу бах цо. А цу хенан дуьйнахь, тхан дай хилла дуьйнахь, хьалавиллина волу шайх дакъа ша ма-дарра Ӏалаш хилла оцу чу. Цо дуй бууш олуш, Деле Ӏо деш, Делан гӀорна иштта Ӏалаш ма-дарра и дакъа олий. Цуьнан зудчо аьлла, ша елча, ша оцу чу дӀайилла аьлла. И дакъа ца гира шена, цхьа даьхкаш санна цхьа хӀуманаш бера цу чу, дакъа ца гира шена, и цхьа дакъа иштта дехха хьала Ӏалаш, и дакъа дайра шена элира. Иштта меттиг хилла иза. ТӀаккха дӀо кешнашка виъ шайх вала, эвлаяъ вала. Орший, Гаде, Шемел бохуш виъ саг вара оцу ДовгӀашкешнашка. Совет Ӏедал тӀедогӀучу хенахь оцу Оршийга дакъа делла дедас. Аша дахьаш болу лам буй, дӀара лам? ДӀора бен буй, иза мила бу ца хаьа суна, дага ца бо, Кхойпа-Корта олуш бу и лам. Оцу Кхойпа-Коьрта цуьнан дина къамел деш валла со хӀунца. Туьхмахь бахьаш вогӀуш хилла, берхӀам тӀе а вахана. Муьшечу шен ши чоьлчу буьйсех говрийн са а дохьуьйтуш, муьшечу буьйсех вахана цу чу, Дала цунна деллачу иманна а, собарна а, оцу хьалхарчу буьйсанна. Иза дӀа ца дуьйцу. Цунна хиллачу иманна а, собарна а, Дала хьуна динчу диканна хьоьга хилла собарна хьуна я дакъа дахьа вайтина ша аьлла. Дедас аьлла цуьнга, оцу муьшечу, Закриешчу. Ша дакъа лело стаг вац, шена леладар дац дакъа, эца дац ша аьлла, юха вахана. ШолгӀа юха веана, шолгӀа юха вайтина ша дакъа дӀаэца деза аьлла, эца ма дац ша аьлла, вийлхана. КхозлагӀа юха веана, хӀунда кхозлагӀа юха вайтина ша, кхозлагӀа дӀа ца еш, хьо Далла гергахь, пайхамар гергахь декъаза валар кхерам бу. ХӀунда юха ма вахийта ша, и дакъа дӀаэца деза аьлла, дакъа хьаэцна, велха а велхана хьаэцна. И дакъа цо хьаэцначул тӀаьхьа цо дина къамел. Иштта хьабаьхкина и гӀазкхий хьалхало хьачу операци. Оцу дӀо юкъе беха цхьа тӀулг бу боккха. Оцу тӀулг тӀе ховрг ваьлла хьалха вогӀуш. ТӀаьхьа богӀуш Ӏолега ваьлла гӀелбелла. Оцо хӀун дан ду? Говре а дӀавигар гу шуна, дика къонах а дӀавигар гу шуна, деш Ӏелам верг а дӀавигар шуна, Къуръан дешна а дӀавигар шуна, сильный верг а дӀавигар шуна, лоцур ду ша аьлла. Иштта цо дийцина ду. И дӀо тӀебехаш болу тӀулг бу хьалла тӀебеха. Оцу метте лаьтташ волу стаг даьллахь, хьо хьавелар я со дӀавелар? Хьо тӀе ван, со тӀе ваха, маьрша вуй те хьо аьлла хеташ, зама йогӀург жила нах дӀа а боху, кху тӀаьхьа бисинчу наха дина къамел ду иза. Царна иштта ховш хиллера-кх иза. ТӀаккха дӀо дехьа эвлаяъ Ӏаьшлера мохк бу, дӀа вай Ӏажгерш ваша хьал тӀеваьллачу. Тахана хьо цига, вай цига дахана хьоьжуш, лилула сийна эвлаяъ Ӏаш, зикар дина меттиг, зерат латтийна меттиг ю-кх цигахь. Иза дика нах лела меттиг ю я нашха. Беркате меттиг ю. Ялта ца эша кхуза дезаш долуш даьӀнаш.